Da, croeso i'r Oedfa'r y bore yma. Gynta i'r fideo i loes. Mi gwaith i partoi gyda'r parti gwneud neithiwr yn gyfrannol i hun. Bydd ni'n gyfrol canmol mawr yn gwrand ciliau. Fideo i loes a rhyw bydd ni helpu ni. Chi'n gweld Emyr sydd anwen i bore yma. Mi'n y bendith ni fod yna fe a cwestiwn o'i men. Mi'n gweld am y gloch. Mae Rodri wedi mynd i Fynhendi fod yma. Mae'n Fynhendi gofio amdano fe gan yr eglwys yno hefyd. Mae'r digwyddiadau yr wythnos, ysgol ail ddechrau, dwi'n gweithio chi. A mae digwyddiadau yr wythnos ar y sgrin, felly bydd digwyddi nos Fawrth yn chwarter i 8. Bydde ar Zoom, ond am y tro cyntaf, ysdyn am mis, bydd yn bosib hefyd i gwrdd mewn person os ydych chi'n dymuno wneud hynny, os ydych chi'n gyfforddus yn gwneud hynny, jyst yn pwysau o gwbl, ond ni wedi cael caniatâd yn ddefnyddio ystafell yn y cefn, lle mae rhywun sydd wedi i gysylltu felly trwy Zoom. Felly, fe anwch chi naill ai i logio mewn ar Zoom neu i ddod i'r adeilad yma yn chwarter i 8 nos Fawrth. O'r yma, gwaged i gwrdd bod i mercher a clyfiau yn ddechrau wedyn i Gwener. Un bydd arall, mae'n tan gweith, hydref yn siro a bydd yn ffordd rhywun wedi gwrdd yn y doleg yma gen i'r hir. Felly, mae yna gynlluniau ar gyfer y nos o tan gweith, dwi'n gweith yn siŵr ble eto, ond os oes unrhyw syniadau gyda chi ar gyfer y Nadolig, sef chi amgrymu'r rheini i Emyr. Jyst so un plug yn gloi yn cyfrifon yn ymwyledd, sy'n gopi y diwethaf. Chi ddim yn cael yn derbyn copi, gan chi i wneud, sy'n chi ofyn i rian. Anwch chi i gael copi a darllen y sawl erthygl dda iawn yn rhoi yn byth ni hefyd. Llifer bwyntau da yn cael ei wneud am bwydig, pa mor bwysig yw i eglwys i ddod at ei gilydd i addoli a nifer o effeithiau cyfoes iawn sy'n gwrthi bwyntau da yn dilyn cyfnod glo a 19 mis diwethaf. Chni, gwiriol. Dod at y ti nawr o Dduw, Dad, Mab ag Ysbryd Glân.
i yn plygu o dy flaen di yn ddiolchgar am dy ddaiwni di ac am dy ras di tuag ata ni. Sylweddoli eto bore yma, bod ni ddim ond yma oherwydd bod ti yn ddiw gras, yn ddiw sydd yn siarad. Ac fel ddywon ni bod y sydd rydda, yn ddiw sydd yn mynd ar ôl colchedig. Ni'n ymwybodol iawn weithiau bod ni yn byw mewn byd sydd yn dy wrthwynebu di ac am redeg i ffwrdd o ddiwrthod ti. Ac mae dyna yn wir amdano ni, bob un ohono ni. Ni'n diolch i ti am dy ras ti. Diolch dy fod ti yn siarad gyda ni trwy dair. Diolch ti am sydd diwetha, diolch i ti hefyd am y cyngor sydd yn greu ni'n ddoeth. Bod ni'n byw debyg mewn reiffedd i Daniel, mewn byd sydd yn dy wrthwynebu di, a bod angen dy help di arno ni. Bod ni angen y doethineb sydd yn dair di i'n helpu ni. A chi ni'n dod nawr yn ymwybodol bod dim cyfiawnder gyda ni yn hynny o gwbl. Ymwybodol o'n beien ni a bod ni'n heiddi'n cael yn anfon o wrthod am beth. Ond ni'n diolch i ti am yr arwydd Iesu Grist ac yn diolch i ti am ei fywyd a'i farwolaeth ni, ei gyfiawnder ni, ac ni'n diolch bod y bedd yn wag a bod gyda ni obaith real o fywyd rhagwyddol. Ac mae'n bywyd rhagwyddol yw dy nabod ti. A dy geisio ti byw mewn perthynas gyda ti a dy garu ti. Ond ni'n gwyddio a bydde heddi yn rhaglas o'r nedoedd. Ac bydde yna hiraeth arno ni i ddianc rhag y pleserau y byd yma ac i fod yn dy bresenoldeb ti. Bydd yn drigarod wrthon ni nawr, ni angen dy drigared ti. Bydd gyda Emyr, bydde fe'n harwen ni. Rwbio bydde fe'n ymwybodol wnaeth ysbryd lan, a helpa ni nawr, bob un ohono ni. I ddod o dy flaen di yn ysbryd cywir, a cofio, yn bod ni ond yn gallu dod. Oherwydd hyn, mae'r arwydd Iesu Grist wedi gyflawni rheswm. Bydd gyda ni nawr, derbyn ni, mae'n ni'n byw, yn enw Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Dewi. Ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganid yn gilydd. Ni'n mynd i ganu rwydd 59 yn yr atodiad. A yng Nghrist ei hun mae ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghad. Ond ni'n cael yn atgoffa neithiwr yn gwyl y goleuni am goleuni'r byd, yr arglwydd Iesu Grist, y goleuni yna sydd yn trechu'r tywyllwch. Ac o'r trydydd pennydd yn sôn rhywfaint am hynny. Dweud rhai droi ei gorff dan geiad bedd. Nos ddi yn lladd goleuni'r byd. Ond llifodd gras yn afon gref, cododd y Crist. Mae'n fyw o hyd. A tra saif mewn buddigoliaeth fri, mae pechod wedi'n gollwng i. Fi yn eiddo fe yn eiddo fi. Rhynedigaeth gwaed fy Nghrist. Wel, diolch iddo. Nawn ni sefyll i ganu gyda'n gilydd.
Nawr te blant, ni'n mynd I fod yn darllen mewn munud dameg arall. Iawn, stori. Stori oedd Iesu'n dweud mwyn dysgu rhywbeth I ni. Ac yn y ddameg yma, ni'n mynd I glywed am ddau ddyn. Pharisead a casglwr trethu. Nawr, byddai'n esbonio bach mwy am pwy o'n nhw nes ymlaen, ond beth I chi angen deall am nawr yw oedd y Pharisead wedi trio ei orau I fyw bywyd da iawn. Okay? Bydd y pobl yn edrych ar y Phariseaid ac yn meddwl, wawi, dyna pobl gwych. Maen nhw wedi bod mor dda. Oedd y casglwyr trethu ddim fel yna. Fel arfer, oedd y casglwyr trethu yn bobl oedd yn byw siwr bynnag o'n nhw eisiau. A felly, bydd y pobl yn edrych ar y casglwyr trethu ac yn dweud, dyna bobl drwg. Iawn? Felly, mae ydych chi un dyn oedd pawb yn meddwl oedd yn dda iawn, un dyn oedd pawb yn meddwl oedd yn ddrwg iawn, a mae'r ddau ddyn yn mynd lan i'r deml I weddio. Iawn? Maen nhw'n mynd lan I siarad gyda Duw. Ac ar ddiwedd y dameg, mae Iesu'n dweud fod Duw wedi gwrando a wedi derbyn un o'r dynion. Nawr te, pa un byddwch chi'n disgwyl bod Duw yn derbyn ato fe ei hun? Byddwch chi'n disgwyl mae'r un da, neu a fyswch chi'n disgwyl y dyn drwg? Pa un chi'n meddwl? So eisiau chi ateb, ond just meddwl, pwy byddwch chi'n disgwyl bydde Duw yn gwrando arno ac yn derbyn ato fe ei hun? Person sydd wedi byw yn dda, a di trial ei gorau I fyw yn dda, neu person sydd wedi byw yn ddrwg?
Nawr, na i wedi yr ateb i chi nawr, nawr ni glywed, ond mae Iesu'n dweud fod Duw wedi derbyn y dyn drwg. A ni'n mynd i fod yn meddwl bore yma pam. Ond fi eisiau chi ddechrau meddwl pam. Pan i fi'n darllen, pan i chi'n clywed y stori yma, y ddameg yma, fi eisiau chi ddechrau trio meddwl nawr pam neu sut mae Duw yn derbyn person sydd wedi byw mewn ffordd drwg a ddim y person sydd yn meddwl bod nhw wedi byw yn dda. Okay? So dechrau meddwl nawr a gwrando nes ymlaen yn y bregaeth. Right, mae'r darlleniad yn Luc 18 ac adnod 9 i 14. Dyma air Duw. Dwedodd Iesu hefyd y ddameg hon wrth rai oedd yn sicr ei bod hwy ei hunain yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Aeth 2 ddyn i fyny i'r deml i weddïo. Y naill yn Phariseiad a'r llall yn gasglwr trethu. Safodd y Phariseiad wrth o'i hun a gweddïo fel hyn. O Dduw, yr wyf yn diolch i ti am nad wyf fi fel pawb arall. Yn rheibus, yn anghyfiawn, yn odynebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma. Yr wyf yn ymprydio 2 waith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gaf. Ond roedd y casglwr trethu yn sefyll ymhell i ffwrdd heb geisio cymaint a chodi ei lygaid tua'r nef. Roedd yn curo ei fron gan ddweud, o Dduw, bydd drigarwg wrth i fi bechadwyr. Rwy'n dweud wrthych, meddai Iesu, dyma'r un a aeth adref wedi ei gyfiawnhau, nid y llall. Oherwydd darostyngu'r pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwm ei hun. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Wel, ganwn ni. Eto, ni'n mynd i gannu rhif 436. 436 yn y llyfr ymynau. Rwy'n gorwedd dan fy mhwn. Yn isel wrth y draed yn adde mod yn weilach dyn ag eto'r un ag aid. Rhyw ddyfnder sy'n fy nghlwy mwy nag a ddeall dyn. Ac nid oes yn fadnabod i, neb ond tydi dy hun. Ond nawn ni sefyll i ganu yn gilydd.
Gawn ni weddio dyn gilydd. O arglwydd ein Duw, i ni'n diolch i ti yn awr ein bod ni yn gallu gweddio arno ti. Bod dim rhaid i ni fynd i fyny'r deml i dy geisio di arglwydd, yn wir, does dim rhaid i ni ddod i unrhyw le arbennig fel hyn. Ni'n diolch ein bod ni bob awr, ym mhob man yn gallu troi at y ti, gweddio arno ti, a gwybod fod ti yn gwrando ac yn ein derbyn ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ond Dad, ni'n diolch nawr am gyfle i ddod ynghyd i weddio a dy geisio di efo'n gilydd. Arglwydd i ni dal, ddim eisiau cymryd hyn yn ganiataol. Wrth i ni feddwl, oedd ddim mor hir a hynny nôl, o'n i yn cael ein rhwystro rhag ddod at ein gilydd yn gyhoeddus fel hyn. Ac arglwydd ni, ni'n pryderu efallai bydd yna rwystre pellach yn dod arno ni, ond am nawr felly ni eisiau mwynhau ac gwneud yn fawr o'r cyfle sydd gennym ni. A Dad, ni'n diolch i ti. Dy fod ti yn addo pan mae dy bobl di yn dod ynghyd. Dy fod ti yma yn y canol arglwydd. A Dad, mae hynny'n rhyfeddod i ni. Arglwydd nes di addo yn yr Hen Testament i wneud dy bresenoldeb di'n amlwg yn y deml. A Dad, i ni'n dod i ddeall nawr, oherwydd gwaith yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd i fod yn awr wedi marw, wedi atgyfodi, wedi esgyn i'r nef a wedi tywallt allan i ysbryd glân ar yr eglwys i ni'n diolch mae ni nawr. Ni fel dy bobl di yw teml yr ysbryd glân. A felly rwy ti nawr arglwydd wrth i ni ddod ynghyd fel hyn, rwy ti yma yn y canol, rwy ti yma yn bresennol ac arglwydd, yma i fendithio y rai sy'n dy geisio di yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Dad, wrth i ni nesau, does dim gweddi arall gennym ni, ond gweddi'r casglwr trethu. O Dduw, bydd drigarwg wrth im ni bechaduriaid. Arglwydd i ni'n dod heb unrhyw beth arbennig yno ni, heb unrhyw heiddiant yno ni'n hunan. Arglwydd pe bawn ni yn dod a'r gorau sy'n gennym ni. A pe bawn ni'n dod ac yn cyflwyno ein ymdrechion gorau ni. Pe bawn ni'n dod arglwydd ar y diwrnod gorau ni erioed wedi gael. Y gwir yw byddai'r cwbl fel bratiau bydrwn. Arglwydd yng ngoleuni dy sancteiddrwydd di. Dad, felly ni'n gofyn am dy gymorth i'r bore yma i weld yn hunan yn gywir ac i weld mae'r unig obeth sydd gennym ni yw i ti drigarhau wrtho ni. Ac arglwydd ni'n diolch dy bod ti yn Dduw trigarog a graswm. A ni'n diolch dy bod ti yn Dduw sydd wedi trigarhau yn barod wrthon ni. Ti wedi tystyrio wrthon ni. Ti wedi edrych ar ein cyflwr ni a rwy ti wedi'n caru ni a wedi trefnu ffordd i'n achub ni. Arglwydd, diolch i Diolch bod ni wedi cael cyfle i ddathlu hynny neithiwr. Arglwydd, tra bod y byd a'n cymdeithas ni yn ymhyfrydu a dathlu'r tywyllwch a drygioni a marwolaeth a pethau ycha fi. Diolch bod ni, neithiwr, heddi eto a phob dydd yn gallu dathlu y goleuni. Y goleuni sy'n drech na'r tywyllwch. Y goleuni'r byd a ddaeth i lawr
i'r tywyllwch. O, ni'n diolch. Ie, dy fod ti wedi trygarhau wrthon ni, a bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i ganol y tywyllwch, a wedi llewyrchu a disgleirio yng nghanol y tywyllwch, ac i'r tywyllwch ei gladdu. Ni'n diolch bod wedi ffrwydro o'r bedd, a goleuni yn disgleirio. O, ni'n diolch. Ond diolch am fuddugoliaeth yr arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch bod ni nawr yn cael rhan yn ei fuddugoliaeth ei. O, Dad. Ni'n gofyn nawr am dy gymorth di, arglwydd. Ni'n cyffesu fod mae'n tueddiad ni fel pobl yw i fod yn fwy tebyg i'r Phariseiaid, yn ceisio sicrhau bywyd a chyfiawnder i ni'n hunan trwy ein gweithredoedd ni. O, arglwydd, helpa ni felly, helpa ni ddod yn ostyngedig mwyn i ti ein dyrchafu ni. Helpa ni ddod a chyffesu'n beia ni, mwyn i ti ei clirio nhw i gyd. Helpa ni ddod a'n ffydd ni yn unig yn yr arglwydd Iesu Grist, mwyn i ti ein cyfiawnhau ni. A'n derbyn ni yn ei enw e. Dad, i ni'n cyflwyno'n hunan nawr i ti, i ni'n cyflwyno gweddill yr eglwys, yn gwybod bod rai sydd yn gorfod aros adre ar hyn o bryd. O, Dad, i ni'n gweddio, bydde ti'n agos at bob un sy'n sal, Dad, bob un sy'n cael ei rwystro mewn gwahanol ffyrdd. Dad, bydd yn agos a siarad â ni nawr. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni eto. Ni'n mynd i gannu rhif 525. 525, Emyn, oedd yn ddewis amlwg o ystyried y testun bore yma. Oedd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir byth. Chadur yw fenw ni feddaf enw gwell, trygaredd o'i'n ei cheisio. A'i cheisio eto naf, trygaredd i mi dyro rwy'n marw onys cafa. Y pennill ola. Mi glywais gynt fod Iesu. A'i fod ef felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduried mawr. O, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy. A maddau'r holl anwyddedd heb gofio'r camwedd mwy. Ond o'n i sefyll i gamu.
Trowch dy fi i'r adnodau na ddarllenon ni yn Luc pennod 18. Ac jyst fel gair o esboniad i unrhyw sy'n ymweld â ni, i ni wedi bod ers ychydig bach nawr yn gweithio'n ffordd trwy rai o ddamhegion yr arglwydd Iesu Grist. A y ffordd i ni wedi bod yn gwneud hynny yw wedi ceisio gosod nhw mewn i ryw fath o categorïau, trefnu nhw yn ôl thema. Felly dechreuon ni yn edrych ar ddamhegion oedd yn ymwneud efo sut i ni'n ymateb i air Duw. Pan mae Duw yn siarad, beth yw'n ymateb ni i'w air e. Wedyn, wythnos diwetha, wnaethon ni mynd chydig bach yn fwy penodol. Ac ystyried gras Duw, o'n i'n edrych ar y damhegion yna ynglyn â pethau coll, y ddafad goll, arian coll, a'r meibion coll, ac yn ystyried gras Duw. Ei gariad anheiddiannol tuag at pobl coll fel ni. A wnaethon ni ystyried fyna, wnaethon ni glywed fyna fod yr arglwydd Iesu, fod wedi dod. Fod wedi dod ar ein holen ni. Bod wedi dod i geisio ac i gadw y colledig. Felly, mewn ffordd, o'n i'n clywed fyna am canolbwynt yr Efengyl. Fod yr arglwydd Iesu wedi dod i roi ei fywyd mwyn ein hachub ni. Nawr, am yr wythnosau nesaf, i ni'n mynd i fod yn edrych ar ddamhegion nawr sydd yn sôn mewn ffordd am ddechrau'r bywyd Cristnogol. Y pethau hynny fyddwn ni'n disgwyl digwydd y mywyd person, neu y pethau hynny sy'n rhaid i chi weld a deall os ych chi nawr eisiau ymateb i'r Efengyl, os ych chi eisiau dechrau dilyn yr arglwydd Iesu Grist. A ngobeth i wedyn, ar ôl hynny, fydd i'n mynd ymlaen i feddwl am fywyd y Cristion, damhegion sy'n sôn am beth fydd yn nodweddu ein bywyd ni. Ond am nawr te, dechrau'r bywyd Cristnogol. A gobeithio bydd hyn yn help yn arbennig i unrhyw un sydd yma bore yma ac yn yr wythnosau nesaf, unrhyw un sydd ddim eto yn Gristion. Unrhyw un sy'n gwybod o beth i ni wedi clywed yn yr wythnosau diwetha, dydw i ddim eto wedi dod i gredu. Ond bydd e ddim yn beth gwael i'r gweddill ohono ni chwaith fydd i fynd nôl fy petai'r cychwyn. Nôl i'r pethau sylfaenol, cael yn atgoffa o'r pethau canolog yma. Beth yw hi i fod yn ddisgybl i'r arglwydd Iesu Grist? A ni'n mynd i ddechrau efo'r ddameg bach yma. A'r prif beth sy'n dod drosodd yn y ddameg bach yma. Rhywbeth sy'n rhaid i bob un sylweddoli. Os ych chi eisiau dod yn Gristion, neu rhywbeth sy'n angen i ni gael yn atgoffa honno fe, os un un Gristion yw hyn. Does na neb yn gallu cyfiawnhau ei hunan trwy ei gweithredoedd. Ond mae Duw yn gallu cyfiawnhau unrhyw un trwy ffydd. A weid hwnna eto, mae'n rhywbeth fydd yn gyfarwydd i lawer ohono ni, ond rhywbeth i ni'n anghofio mor aml, mor rhwydd, does neb yn gallu cyfiawnhau ei hunan ger bron Duw trwy ei gweithredoedd nhw. Ond mae Duw yn gallu cyfiawnhau unrhyw un trwy ffydd. A'r ffordd mae Iesu'n
cyfleu hynny i ni yw trwy'r ddameg yma. Dameg am ddau ddyn. A'r peth cyntaf eisiau i ni sylwi arni yw fod y ddau ddyn yma yn wahanol iawn i'w gilydd. A fi'n siŵr bod hwnna wedi dod drosodd, mae'n reit amlwg, ond mae angen i ni weld hyn. Mae Iesu'n fwriadol yn gosod lan dau ddyn, dau gymeriad, dau aelod o gymdeithas sydd reit ar pegynau gwahanol i'w gilydd yng ngolwg diwylliant y dydd. Bron a bod mae Iesu'n creu rhyw fath o caricatures. Hynny yw, mae eisiau ni weld mor wahanol yw'r ddau ddyn yma. Aeth dau ddyn i fyny'r deml i weddio, y naill yn Pharisead a'r llall yn gasglwr trethu. Nawr, y dyn cyntaf, y Pharisead. Be mae hwnna'n golygu yw, roedd e'n aelod o grŵp neu sect arbennig o grefyddol ymhlith yr Iddewon. A mae eisiau ni bod yn ofalus fan hyn, achos i lawer ohono ni'n gyfarwydd ar term, dyn ni ryw syniad yn ein pen ni o be mae'n golygu, ac yn syth ni'n gallu rhyw fath o roi nhw i gyd mewn i un categori, ac wrth gwrs, dyw'r ffaith bod rhywun yn Pharisead ddim o anghenraid yn beth gwael. Mae eisiau ni gofio hynny, mae eisiau ni ddeall hynny. Mewn llawer o ffyrdd, y Pharisead oedd y grŵp mwyaf tebyg i'r arglwydd Iesu ei hun o ran y pethau o'n nhw'n credu am Dduw, y pethau o'n nhw'n credu am gair Duw, yr ysgrythyrau, i ymateb nhw i awdurdod Duw a pwysigrwydd gair Duw. Oedd Iesu'n debyg iawn iddyn nhw mewn lot o ffyrdd. Ac eto, yn aml iawn, y ffordd maen nhw'n cael eu portreadu ni yn yr efengylau yw fel rhagrythwyr. Pobl oedd yn ymwybodol iawn o'i gweithredoedd ei hunan ac yn ddall o gwir sefyllfa i calon nhw. Oedd y Pharisead yn sicr yn cymryd eu crefydd nhw o ddifri. Oedd nhw'r parch mwyaf at air Duw, at gyfraith Duw. Mae'r term Pharisead, mae'n cyfleu'r syniad o arwahanrwydd. Oedd rhain yn bobl oedd eisiau bod ar wahân, ond nhw ddim eisiau bod yn frwnt ac yn aflan fel pobl eraill. Ond nhw ddim yn sicr eisiau bod fel y cenhedloedd o ddim yn dilyn Duw. Ond nhw eisiau bod yn bobl special i Dduw. Pobl hynod o barchus. Pobl, byddwch chi'n edrych arnyn nhw ac yn meddwl eich hunan, dyna berson da. A felly, pan mae'r ddameg yn dechrau fan hyn, fod yna Pharisead yn mynd lan i'r deml i weddio, wel na fe, dim sioc fyna. Dim surprises mor belled. Bydde pobl yn clywed hynny ac yn meddwl hynny, wel wrth gwrs bod y Pharisead yn mynd lan i'r deml i weddio. Dyna mae Pharisead yn gwneud. Ac wrth i ni ddarllen ymlaen, mae'n amlwg fod y Pharisead yma yn berson arbennig. A mae wedi mynd above and beyond. Na ni edrych ar ei weddi mewn ychydig bach, ond fi'n siŵr bod chi wedi sylwi rai o'r pethau mae'n dweud. Mae'n dweud i Dduw, hynny yw, sa i wedi bod yn rheibus, sa i wedi bod yn anghyfion. Wel, oce, da iawn. Mae'r pethau yna'n ddisgwyliedig, dyna sydd wedi bod i fyw yn ôl y gyfraith. Ond mae'n dweud wedyn bod wedi mynd hyd yn oed ymhellach yn do. Mae'n dweud bod wedi bod yn ymprydio dwywaith yr wythnos. Wel, dim rhaid gwneud hynny, mae wedi dewis gwneud hynny. Mae'n dweud bod e'n talu degwm ar bopeth, ond dim rhaid gwneud hynny. Mae wedi dewis gwneud hynny. Mae wedi mynd tu hwnt hyd yn oed i ofynion y gyfraith. Dyma berson, mae rhaid i fod yn onest fan hyn, bysach chi'n edrych arnyn nhw, ac o'r tu allan byddech chi siŵr o fod yn stryglo i ffindo bai ynddyn nhw.
Yna, mae dych chi'r dyn arall yma. A fan hyn, fel fi'n gweud, ni'n mynd reit i'r pegwn arall. Mae'r gwahaniaeth rhwngddyn nhw, mae'n amlwg, mae'n fwriadol. Mae e yn gasglwr trethu. Nawr unwaith eto, mae eisiau ni fod yn ofalus, achos wrth gwrs doedd pob casglwr trethu ddim union yr un peth. Yn union fel doedd pob Pharisea ddim union yr un peth. Ac eto, yr awgrym yw bod yna rhywbeth oedd yn gyffredin, neu rhywbeth oedd yn aml yn nodweddu y casglwyr trethu. Nawr beth oedd e? Wel, y broblem efo bod rhywun yn gasglwr trethu oedd nid bod nhw'n casglu trethu, a bod pobl ddim yn hoffi talu trethu. Y broblem yw, i bwy ro'n nhw'n casglu trethu. A'r ateb wrth gwrs yw roedden nhw'n casglu trethu i'r Rhufeiniaid. Oedd casglwr trethu yn berson oedd mewn llawer o ffyrdd wedi bradychu eu pobl ei hun. Ond nhw'n gweithio i'r gelyn, yn gweithio i'r grym yma oedd yn dod ac yn gormesu yr Iddewon, pobl dduw. A felly oedd casglwyr trethu yn syth yn cael ei gweld fel bradwyr, fel traitors. Ac yn gweld y disgwyl wedyn oedd hyn. Os yw'r casglwr trethu yma wedi bradychu ei bobl ei hun, a wedi bradychu felly Duw, yn artebyg yw bod y person yma'n byw mewn ffordd drwg. Ac mae'n amlwg oedd hynny yn aml yn wir, oedd y casglwyr trethu yn gyson wrth gasglu trethu nhw bydden nhw'n cymryd mwy nag o'n nhw fod ei. A felly pan fydd yr Iddewon yn gwrando ar Iesu yn dweud y ddameg yma, fi'n siŵr ar y pwynt yma bydden nhw wedi cael sioc. Sioc, nid bod Phariseiad yn mynd lan i'r deml i weddio, na, ni'n disgwyl hynny, ond sioc bod yna gasglwr trethu yn beiddio mynd yna. So, os chi wedi cael y sefyllfa yna, chi'n mynd i rywle, rhyw gyfarfod, neu mynd i ryw achlysur, a mae yna rhywun yna, a beth wyt ti'n gwneud yma? Rwy'n meddwl bod ti efo diddordeb yn y peth yma, chi'n troi'ch trwy'n lan arnyn nhw, a dyna yw'r ymateb ddylse fod yno ni. Dyna'r ymateb mae Iesu'n disgwyl yn i'w randawyr. Phariseiad a casglwr trethu, beth yn y byd mae e'n meddwl mae e'n gwneud fan hyn. Ond wrth gwrs mae'n sioc fwy i ddod, yn does? Oherwydd hyd yn oed os oedd y ddau yma yn mynd lan i'r deml i weddio, does yna ddim disgwyl bydd Duw yn gwrando ar y ddau, os e? Does dim disgwyl bydd Duw yn derbyn y ddau ohonyn nhw. Ond wrth gwrs, dyna lle mae'r twist yn disgwyliadau'r bobl, a nawr ni'n dod at yr ail beth sy'n sefyll allan, sef mae yna ddau ganlyniad gwahanol ym mhrofiad y dynion yma. Adnod 14, yr arglwydd Iesu Grist yn dweud, rwy'n dweud wrthych, dyma'r un, hynny yw'r casglwr trethu, dyma'r un a aeth adref wedi ei gyfiawnhau, a nid y llall. Oherwydd daros dyngir pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Be mae Iesu'n dweud fan hyn, mewn ffordd fydde wedi bod yn sioc i'w randawyr yw fod un o'r dynion yma wedi ei gyfiawnhau a nid yr un bydden nhw wedi ddisgwyl. Na beth mae Iesu'n golygu pan mae'n sôn am cyfiawnhau fan hyn? Wel, cyfiawnhau yw cyhoeddi yn gyfiawn. Os yw person yn cael ei cyfiawnhau mewn llys barn, mae'n golygu fod y barnwr wedi ei cyhoeddi nhw yn ddi-eog. Pan mae Duw yn cyfiawnhau person, mae'n golygu fod yn ei ystyried nhw yn dderbyniol yn ei olwg e. Fod yr un yma sydd
ar wahân. Yr un yma sydd yn sanctaidd. Yr un yma sydd yn lanach ei lygaid na gall edrych ar bechod fod yn dweud, ie, fi'n fodlon yn o ti. Dyna yw cyfiawnhau. Fi'n dy ystyried di yn ddi-eog. Fi'n dy ystyried di yn ddi-bechod. Fi'n dy ystyried di yn dderbyniol. A felly, sdim syndod os na, bydd y gwrandawyr yr arglwydd Iesu wedi disgwyl mae'r un sy'n cael ei gyfiawnhau yw'r dyn da. Y Phariseiad. Mewn llawer o ffyrdd, dyna sy'n gwneud synwyr na gyfer. Dyma'r ffordd i ni yn byw yr rhan fwyaf o'r amser, yn dyfa. Ni'n byw ac yn ymwneud â phobl yn ôl heiddiant. Dyma ni'n dysgu'n plant ni yn y cartre ac yn yr ysgol o oedran ifanc iawn. Os ych chi'n gwneud pethau da, fe gewch chi'ch gwobrwyo. Os ych chi'n gwneud pethau drwg, fe gewch chi'ch cosbi. Os chi'n gweithio'n galed, fe newch chi lwyddo. Os ych chi yn byw eich bywyd mewn ffordd drwg, yna newch chi benni lan yn y carchar. Dyna'r pegynnu sydd. Ni dal, ni gyd yn cyhoeddi'r neges yma, ac yn pasio'r neges yma ymlaen yn deulu. Ac wrth gwrs mae yna elfen o wirionedd yn hynny. Mae yn wir. Os ych chi'n gweithio'n galed, y tebyg yw fe newch chi lwyddo yn y byd. Ac os ych chi'n byw mewn ffordd drwgionus, y tebyg yw, fydd yna ganlyniadau difrifol i hynny. A felly ni yn disgwyl, os ni'n onest, ni yn disgwyl ar ddiwedd y ddameg, mae yr un sy'n cael ei gyfiawnhau a'i dderbyn gan Dduw yw'r Phariseiad, sydd wedi ymdrechu a wedi gweithio'n galed, sydd wedi disgyblu ei hun, sydd wedi mynd tu hwnt hyd yn oed i ofynion y gyfraith. A felly fan hyn, mae diwedd y ddameg yn mynd yn gwbl groes i beth i ni'n ei ddisgwyl. I'r graddau bod chi bron a bod yn meddwl eich hunan, sut gall hyn fod? Os yw'r Phariseiad yma wir mor dda a mae'n ymddangos, ac os yw'r casglwr trethi yma wir mor ddrwg a sy'n debygol, yna sut gall Dduw cyfiawnhau fe a nid y llall? Wel, mae'r ateb yn dod wrth gwrs wrth i ni edrych ar cynnwys eu gweddi nhw. Neu falle'n fwy addas, cynnwys eu calon nhw. Wrth i ni stopio edrych ar y tu allan a dechrau edrych ar beth sy'n digwydd ar y tu fewn. Felly'r pwynt ola sydd yn ni yw y ddwy weddi gwahanol. Na i ddechrau efo'r Phariseiad. Be mae e'n gweddio, neu sut mae e'n gweddio? Wel, mae'n dechrau ei weddi mewn ffordd da, yn dydi, o Dduw. Ac eto, eich chi'n synhwyro trwy'r weddi, mae nid gweddio i Dduw mae, a nid gweddio am Dduw mae mewn gwirionedd, ond gweddio iddo fe ei hun. Gweddio amdano fe ei hun. Adnod 11. Safodd y Phariseiad wrth o'i hun a gweddio fel hyn. Mae'n sefyll ar ben ei hun, a mae'n awgrym yn hyn bod e'n sefyll mewn lle amlwg. Mae'n sefyll ar wahân i bawb arall, mewn lle blaenllaw, fel bod pawb yn gallu weld e, a phawb yn gallu i glywed e. Ond mae'n awgrym hefyd yn y geiriau yma bod e'n gweddio ac yn siarad wrtho fe ei hun. Ac fod y pethau mae'n dweud yn bethau ddigon cywir, yn dydyn nhw. Mae'n dda i ddiolch i Dduw am helpu ni i fyw bywyd da. Chi'n methu osgoi ydych chi ar ffaith bod fan hyn, dyw e ddim yn ymhyfrydu yn nhw. Dwi ddim yn ymfalchio yn nhw. Mae'n ymfalchio ynddo fe ei hun. O Dduw,
Rwyf yn diolch I ti am nad wyf fi fel pawb arall, yn treibus, yn anghyfiawn, yn odynebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma. Rwyf yn ymprydio ddwywaith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth a gaf. Wrth gwrs, mae lich ti helpu ni I ddeall y ddameg yn do, nôl yn adnod 9. Dwedodd hefyd y ddameg hon, wrth rai oedd yn sicr ei bod hwy ei hunain yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. A mae mor amlwg yn dydy. Mae'r Phariseiad yma mor amlwg yn cymharu ei hun gydag eraill ac yn dirmygu pawb arall. Ac wel, dyma'r broblem. Dyma problem y Phariseiad. Nid y pethau da mae'n gwneud yw'r broblem, y pethau da yna'n pethau da. Ac os yw eisiau mynd I hwnt i'r gyfraith, yna mae croeso a phob hawl a rhyddid iddo fe I wneud hynny. Problem y Phariseiad yw mae e'n meddwl wrth gyflawni'r pethau hynny fod e'n cyfiawnhau ei hun ger bron Duw. Wrth wneud y pethau yma, mae yn credu fod e'n gallu gwneud ei hun yn dderbyniol ger bron Duw. Chi'n gwybod, mae'n cymharu ei hunan gydag eraill yn hytrach na cymharu ei hunan gyda'r arglwydd. A pan chi'n cymharu eich hunan gyda phobl eraill, mae'n bosib I ddod i'r casgliad bod chi wedi gwneud digon. Pan chi'n cymharu eich hunan efo'r arglwydd, newch chi weld, gallwch chi fyth gwneud digon. Chi'n gweld, mae'r Phariseiad, mae'n ddall, yn dydy? Mae'n ddall i'w falchder ei hun. Mae'n ddall i'w euogrwydd ei hun. A'i rhagwraeth ei hun. Mae'n ddall i'r ffaith, do mae wedi cyflawni'r holl bethau yma'n allanol, fod na bechod yn y galon. Fod na bechod yn ein meddyliau cudd ni. A felly mae Iesu'n rybuddio, yn dydy? Mae Iesu'n esbonio sut mae person mor dda a hyn yn gallu cael ei gwrthod gan Dduw. Mae'n dweud, darostynnu'r pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun. Na'r pwynt, mae'r dyn yma wedi dyrchafu ei hun. Mae wedi codi ei hun ar pedestal. Mae wedi dweud, dyma fi arglwydd. Mae'r arglwydd Iesu'n dweud un dydd fydd hwn yn cael ei dynnu lawr I ddarosto. Un dydd fe fydd e'n ymddangos ger bron gorsedd Duw. Gorfod rhoi cyfrif. Ac yn y dydd hwnnw, yng ngoleuni sancteiddrwydd a ffyrdeb Duw, fydd e'n gorfod cyffesu. Gorfod cyffesu bod e ddim gwell na neb arall. Felly beth yw hi te am y casglwr trethu sydd mor wahanol? Wel, mewn gair, popeth, yn dyfa, edrychwch adnod 13. Roedd y casglwr trethu yn sefyll ymhell I ffwrdd. Heb geisio cymaint a chodi ei lygau tua'r nef. Roedd yn curo I fron gan ddweud o Dduw. Bydd drygarod wrth I fi fechadur. Mae'n sefyll ymhell I ffwrdd. Ydw e ddim yna I gael ei weld gan eraill. Ych chi bron a bod yn teimlo bod e ddim hyd yn oed eisiau cael ei weld gan Dduw. Dwi ddim yn gallu codi ei lyged tua'r nef. Na, mae e'n gwybod, a gweud y gwir, ei broblem yw fod Duw yn ei weld e. Fod Duw yn gwybod y cwbl amdano e. Mae e'n gwybod bod e'n waith hyd yn oed nag oedd y bobl o'i gwmpas e'n meddwl. Mae'n gwybod bod e'n eog. Mae'n gwybod bod e'n heiddi cosb a barn, a felly mae'n dod a mae'n galaru.
A dyna mae'n cyfleu wrth curo ei fron, mae'n galaru, a mae'n edfarhau, a mae'n gweddio. A mae e'n gweddio i Dduw. O Dduw. Bydd drygarog wrth y fi bechadr. Dyma rai o'r geiriau mwyaf hyfryd i fi yn yr ysgrythyr. Geiriau i ni yn gallu gweddio dro ar ôl tro pan does na ddim byd arall i ni'n teimlo ni'n gallu ddweud, o Dduw, bydd drygarog wrth y fi bechadr. Be sy'n sefyll allan am y weddi yma? Wel, yn gyntaf, y ffordd mae'n gweld ei hun. Mae e'n gweld ei hun ar wahân i bawb arall, oherwydd mae fe yw y pechadr. Mae'n dweud, fi'n waith na neb arall. Fi'n bechadr, dyma pwy ydw i. Fi ddim jyst i bradychu'r bobl trwy casglu trethu y Rufeiniaid. Fi di pechu yn erbyn y nefoedd. A felly, mae'n gwybod, mae'r unig obeth sydd ganddo fe yw trigaredd. Trigaredd, mae'n gofyn am trigaredd. A mae'r gair yma, trigaredd, mae'n y gysylltiad rhwng y gair yma a'r gair am cymod. Mewn ffordd mae'n gweddio arglwydd gwna cymod, cymodaf hi a thi dy hun. Yr un gair sy'n ymddangos wrth i aberth cymod gael ei gyflwyno, yr aberth mwyn glanhau, yr aberth mwyn puro. Chi weld wrth i'r un yma ddod lan i'r deml, mae'n dod gan geisio trigaredd. Mae'n gwybod mae dim ond Duw all roi trigaredd iddo fe. Mae'n gwybod bod angen cymodi, bod angen delio gyda'i bechod a'i gymodi fe gyda Duw. A mae weddiau yn cael ei ateb. Dyma'r un a aeth adref wedi ei gyfiawnhau. Dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Wel, dyma ddechrau'r bywyd Cristnogol, neu un agwedd o ddechrau'r bywyd Cristnogol. Sylweddoli ein bod ni methu cyfiawnhau ein hunan ger bron Duw. Sylweddoli sy'n mas pwy ydych chi bore yma, sy'n mas siwr i chi wedi byw, pa mor dda, pa mor barchus, pa mor grefyddol i chi wedi bod, dyw hynny ddim yn cyfri dim yn iddo fa. Gallwch chi ddod y person yn allanol gorau yn y byd i gyd a ar y dydd hwnnw. Bydd yr arglwydd yn gweud wrthych chi, na, ti di syrthio'n fyr. Cerwng olwg i. Yr unig ffordd i ni'n gallu dod ger bron Duw yw os mae yn ein cyfiawnhau ni. I ni gyd yn eog. Phariseied, casglwyr trethu, pwy bynnag i ni bore yma, i ni'n eog. A mae rhaid i ni weld hynny, a mae eisiau ni gydnabod hynny, a mae eisiau ni ddod yn ostyngedig a gweddio am drigaredd. A newyddion gret sydd yn ni yw fod Duw yn gallu cyfiawnhau unrhyw un trwy ffydd. Trwy ffydd. Mae'n gallu ein cyfiawnhau ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dyma'r efengyl, fod yr arglwydd Iesu di dod, yr un di-fai, di-bechod, di-halog, yr un oedd erioed wedi gwneud unrhyw beth yn anghywir. Yr unig un sy'n erioed wedi byw fydde wedi gallu cyflwyno ei hun ger bron Duw a cael ei dderbyn am bwy oedd e, a be nath yr arglwydd Iesu, nath e roi ei fywyd yn aberth. Yn aberth cymod. Yn aberth i ddelio gyda'n pechod ni. A trwy ras, trwy ffydd, yn rad ac am ddim, mae'r arglwydd Iesu Grist
yn cynnig ei gyfiawnder ei ni. Trwy ffydd ynddo fe, i ni'n cael ein gwisgo a'i gyfiawnder ac i ni nawr yn cael ein cyfiawnhau. Nid bod ni wedi byw yn berffaith a mynd tu hwnt i'r gyfraith, ni methu. I ni'n cael ein cyhoeddi yn ddi-eog ein bod ni'n eog oherwydd fod Crist wedi delio gyda'n pechod ni. Os chi eisiau dod yn Gristion bore yma, os nag ych chi'n Gristion, gai annog chi nawr yw'r amser. Mae'n rhaid i chi weld hyn amdanoch eich hunan. Chi ddim yn gyfiawn. A chi'n methu cyfiawnhau chi. Chi yn eog. Ond mae'n y ffordd i ddod ac i gael eich derbyn gan Dduw. Os i chi'n Gristion, mae eisiau chi gofio hyn. Cofio hyn. Bob wythnos. I ni ddim yn nesau at Dduw yn ein cyfiawnder ni yn hunan. Byth. Byth. I ni ond yn gallu dod yn cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganon ni o'r atodiad. Rhif 15. Dyledwr i ras y dwy fi. Am ras cyfamodol mae'n han a gwisg dy gyfiawnder o'n cylch. Nid ofna fydd o fod wrth flaen. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu, yn gilydd.
yn ei weddio. O Dduw, bydd trigarog wrth y fi bechadur. Arglwydd i ni. Cyffesu, dyma'r unig beth sydd yn ei ddweud gerdd y bromdi. Ac i ni'n diolch Arglwydd o fod ti yn clywed ac yn ateb y weddi hon. O Arglwydd, ni'n gofyn am dy gymorth di nawr i weld ein hunan fel ydyn ni. Ni'n gofyn am dy gymorth di fel dy bobl di, i gofio o ddydd i ddydd. Mae ti sydd yn ein cyfiawnhau ni trwy'r Arglwydd Iesu Grist. A'i gyfiawnder yw'r unig sail i'n derbyniad ni gen i ti. O Arglwydd, diolch i ti am hyn. Ni'n gofyn y bydde ti gyda ni. Nawr, weddill y dydd, Arglwydd i yn dy drigaredd yn ei di gwrdd yma gyda ni, wrth i ni daddoli di heno. Dad, derbyn ein mawl ni am diolch ni. Yn enw'r Arglwydd Iesu. Amen.